Ivana at Melay, i-shoutout ang favorite tuna ulam nyo. 555 tuna! Our favorite tuna. Afritada, sisig, Bicol Express at iba pa. 555 tuna namin, kay sarap ulamin. Complete tuna, is delicious pa. 555 our favorite tuna. 555 Tuna, our paborito tuna. Easy lang. Enjoy lang sa lakbay. Di mo mamamalayan. Ang layo na ng narating mo. Parang Tanduay. 170 years ng matibay. Tuloy-tuloy lang. Makakarating ka rin. Taas baso ng Tanduay. Drink responsibly. Taas baso sa 170 years ng tibay. Tanduay Rum. Drink responsibly. I'm Ludi Belio, 64 years old. Radio manager, a news anchor dito sa Palawan. Sabi nga, age is just a number. Kahit senior na ako, join pa rin ako sa marathon, Zumba at hiking. Ang secret ko, MX3 capsule. I've been using it for more than 15 years now. Katunayan, lagi ako may baong MX3 sa physical activities ko at kasabay ng proper diet. At sa susunod na akit ko ng bundok, isisigaw ko sa mundo na I am proud to be an MX3 user. MX3, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tunay, natural at original. 33 pesos SRP ra ang 320 ml ug 97 pesos ra ang King. Himo ang lingaw ang pag-relax sa abot kaya nga pamaagi. Palit na og Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Aray! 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 Manny Pacquiao ni. Sa kada adlaw nga away, bisan gamay nga aray, kung ibaliwala, bas hindi na ka makapadayon. Alaksan FR dayon. Diretso kung asagi ka ng sakit sa lawas. Sa gamay o dakong aray, Alaksan FR dayon. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kasakit sa ulo na akong... Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Tambal dayon, base na ay side effects. Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Uy, maampingon gyud di ay. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Headaches can strike anytime, anywhere, kaya mag-ingat. Pauna ng Biogesic. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang humot. Gikan sa humol, instant white, instant humot. White and thin as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ang imuhang kusog, dunay ikabaskog pa sa Revicon Forte. Adunay muscle building amino acids. Mutabang aron mas magkusgan ang lawas with proper diet and exercise. Kung ligon ang lawas, muligon sabang buot. Dunay kusog para sa imuhang ambisyon. Kusog! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Kung adunay diarrhea, magkulo-kulo ug mosakit gyud ang tiyan. Take New Diatabs Advance, a first in the Philippines nga adunay bagsik nga kombinasyon sa loperamide para mahuman ang diarrhea ug simeticone para mawala ang sakit sa tiyan. In soft gel capsule, mo nang mas paspas kaysa loperamide lang. With 2 capsules after first loose stool. Unilab yan. Loperamide simeticone is the generic name of Diatabs Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Try the new Surf Fab Con Bigate. Surf Fab Con Bigate. Mabangot pinarami. Surf Fab Con Bigate. Pang-overload na siya sa dami. Surf Fab Con Bigatin Pack. Mas pinarami, mas mabango versus Surf Fab Con 25ml Pack. 6 pesos SRP pa rin. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
For the man na may MaxVit Gigil. Balhin na sa MaxVit. Tabang para MaxVit Gigil ang kusog sa lawas. Pagkaalis to sa unang-una, resistensya sa sakit. Ug sa paglambing kay misis versus non-use with proper diet and exercise. For the man na may MaxVit Gigil. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of MaxVit. If symptoms persist, consult your doctor. For the man na may MaxVit Gigil. Mancha, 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 daghan ng labada. Sa unang hulong pa lang, si Breeze ang mutang-tang. Based on lab test mud and polyester, results may vary. Mancha, Breeze 3 washes pack taka. Isang 3 times daghan og laba, Breeze 3 washes pack. Refers up to 3 wash loads, up to 18 to 20 pieces per wash. Breeze. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Skillan. Para sa gabalik-balik nga sakit, Skillan. This newscast is brought to you by MaxVit. For the man na may MaxVit Gigil. This newscast is brought to you by MaxVit. For the man na may MaxVit Gigil. Sa detergent nimo, basig puro bula-bula-bula nga nalimpyo ba? Sa bagong Ariel Clean and Bright, ultra bula! Mas mubula sa Ariel! Ultra limpyo sa Ariel! Sudsing tested versus P&G detergent. Cleaning tested versus Brand X. New Ariel Clean and Bright. Yes! Ang Surf Bar, may pack na maganda! Bula, puti, ha! Power bula! Power puti! Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing! Power bula! Power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar, ibang look, same galing! Presyong wais pa rin! Surf yan! This newscast is brought to you by Imang Wanana. This newscast is brought to you by MaxVit. For the man na may MaxVit Gigil. This newscast is brought to you by MaxVit. For the man na may MaxVit Gigil. This newscast is brought to you by Rexidol Forte. Mas paspas banat sa bughat nga naikadungan nga labad sa ulo, pamaol o pwede sad nga hilanat. This time check is brought to you. Oh no, ganyan kapag feeling hulas. Atasha Mulak here. Stop feeling hulas with new Palmolive Naturals Cool and Fresh. My cooling feeling at long-lasting bango up to 24 hours with regular use. Mga kasama, kini sa kasamang Rufil Fernandez Banyok sa DYHP RMN Cebu. Grabe nagid kaayo ang kainit og nahibaw na mo. Dili lang init ang kontra, tungod kay nang gawas na sila. Ang mga lamok nga kalit lang moabot, mga langaw nga murag dili magpadakop, ug syempre ang mga mulupad nga mga ukok. Makawagtang sa peace of mind, labi na kung murag wala mo gana ang mga gisuwayan nako nga mga pamatay. Lahi ra gyud kong di kalidad. Maong ako personally, paborito nako ang Baygon Shield Defense. Matagigayon nga gamito nako kini, mupatay dayon kini. Humana ko i-spray direkta sa lamok, langaw ug ukok. Ang pinakagusto nako ini, bisan og kusog ang epekto, dili makairita ang baho. Mao nga salig ko sa Baygon Shield Defense. Baygon Shield Defense Multi-Insect Killer. This time check is brought to you by. This song is brought to you by. This portion is brought to you by. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makatulong sa tiyon. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makatulong sa tiyon. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kiningat portion na ganato sa SED liniment mga higala. Mahigala ang nailana kayong epektibo nga liniment sa mga masa nga SED Panyawan Liniment Oil kaniadto, SED Liniment Oil na karon
Kay kini karon mas gipakusgan, mas gipanindot, mas gipahumot, ug mas gipaepektibo. Ang imong katambayayong sa tanang kapait sa imong kinabuhi, sa mas arthritis, rheuma, panuhot, butod sa tiyan, pinaakan sa lamok, o mga insekto, kagid-kagid, kuto o lusa, pwede usab kini gamiton sa paso, aron dili na kini makahubag pa. Sulbad na kana sa SED Liniment Oil. Kalimot ha, SED Liniment Oil ginama sa SED Pharma o aprobado sa Food and Drug Administration, giapod-apod sa SED Marketing, tatak SED Marketing, tatak magaling. Askang ngilngiga mga kaigsunan, no? Mapalit na ang SED Liniment Oil sa tanang mga branches sa 360 Pharmacy, Evercare Drug Cebu, Rose Pharmacy, Queen's Pharmacy, Joss Pharmacy, sa Kawayan Masbati, sa Carlo Marketing sa Ormoc Usamba, sa Roosevelt Drug sa Batulete o sa tanang butika sa inyong mga lugar. Unsa inyong balon? Ako, cheesecake, milky, cheesecake, lemon square from mommy, siksik ug yummy. Milky cheese ay kalingaw, patawag ko sa kalami. Lemon square cheesecake, shared with sauce sa snack time. Ano sa milky cheese sarap? Himuwa silang busog kada recess sa siksik nga Lemon Square Cheesecake. Siksik sa milky cheese kalami.